Samois-sur-Seine, non loin de Fontainebleau, à une 60aine de kilomètres au sud-est de Paris. Il s'y était installé en 1951 et y a été enterré à sa mort en 1953, à l'âge de 43 ans, quelques semaines après cet ultime enregistrement dont nous venons d'entendre un extrait. 15 ans plus tard, en 1968, des amis et des admirateurs décident de lui rendre hommage. Django est mort en mai, mais les événements de cette année-là obligent à fixer la date au dernier week-end de juin. Et là, on sort les guitares, évidemment. Là, il se passe forcément quelque chose comme ça. Dans cet enregistrement de 2002, nous sommes avec Biréli Lagrène, Stoklo Rosenberg, Thomas Dutronc, Onno Winterstein, Holzman Lagrène aux guitares. Mais il faut imaginer, en 1968, ce sont des fous de guitare manouche qui se rassemblent autour du souvenir de leur maître, mais aussi tous les musiciens synthé, ce groupe rom auquel appartenait Django Reinhardt et de nombreux guitaristes qui, en même temps que lui et après lui, ont intégré le jazz américain et des éléments de musique populaire française à leur propre tradition et inventé cette forme musicale singulière, le jazz manouche. Ici, voici les guitaristes Dorado Schmidt et Samson Schmidt. L'habitude se prend d'abord sporadiquement de se retrouver à Savoie-sur-Seine pour célébrer l'héritage de Django au printemps. Puis en 1983, la municipalité décide de créer un festival annuel qui s'appelle tout naturellement le Festival Django Reinhardt. Et il réunit tous les ans des passionnés et des praticiens du jazz manouche, par exemple Boulou et Elios Ferré, fils et neveux de 3 accompagnateurs de Django. Le festival Django Reinhardt prend ses habitudes sur l'île du Berceau, à Samoa. Mais en 2016, quelques jours avant la 37e édition, la crue de la Seine oblige à trouver une solution de repli. Ce sera le château de Fontainebleau, à une petite dizaine de kilomètres, ce qui est un peu plus confortable en plus pour recevoir des têtes d'affiche. Évidemment, Thomas Dutronc, virtuose de la guitare manouche avant d'être chanteur, et qui est venu cette année au festival Django Reinhardt, encore une fois, c'est un habitué. Ce festival a aussi son off, un off habituel, dirons-nous, dans les rues de Fontainebleau, mais aussi un légendaire off au camping de Samoro, à quelques kilomètres de là. Toute la journée, toute la nuit, on peut croiser des guitaristes amateurs, manouches ou non, qui se croisent, improvisent, échangent des plans. On dit proverbialement que ce sont les 24 heures du manche. La cigale ayant chanté tout l'été, il se trouva fort dépourvu quand la bise fut venue. Pas un seul petit morceau de mouchou, de vermisseau. Un autre habitué de Samoa qui a beaucoup joué dans le off avant de monter régulièrement sur scène, Stéphane Sanseverino, auteur, compositeur, chanteur et féroce guitariste. Et il reviendra encore comme tous les fans de l'éternel Django. Alors quant à nous, retournons à ce génie fondateur. Toujours cette dernière séance d'enregistrement de 1953, Django Reinhardt, I Cover the Waterfront.